Hey, I go. Bring my bag come now. Ah. Before boss go leave me now. Where your brother Alikiba? Abi. Like I told you people. Wetin you put for eye? Oswald. You don shade the eye again. Like say na weather e be. You come here, make I dey see your face. Likiba. Daddy o. I go. Daddy. As I dey travel now, like I told you people yesterday night when I call una, I no wan hear say dem call me from village. Hear well, oh, enter, oh, your children have started again. That fight wey una dey fight, make una cease am. What I call it? Likiba. That is all not fair. I beg you now. Okay. Anyway, even the village wey I dey go, network no go dey there. So if una like, una kill una sef. My own be say, make two of una, if you are ready to kill yourself, una suffer leave my house, lock door, go and die for street. Don put my house in jeopardy. I no wan hear say una put fire for house. You hear so? Yes, Daddy. I go. Yes, Daddy. Likiba. I have heard you. You are the man of the house. Act as one. Being the man of the house no mean say your elder sister, you no respect her. So act as man. I go. Daddy. Make una dey quick enter house o. Okay, Daddy. And please, make una no dey waka, una know how unsafe it is outside there. Always stay at home. Okay. Lock door all the time. Okay, Daddy. No open door for stranger. Person wey una no know before. I no dey expect anybody. You hear me so? Yes, Daddy. Koyo. Hey, when I come, you buy plantain o. You say what? When I coming from the village, you bring plantain. You know plantain is expensive now. For who? For me. Hey, if dem see me with plantain, e no show say I be ritualist be that. Oswald, you no see say food dey inside house? Yes, garri, beans and garri dey there. When I dey cook am, rice dey there, spaghetti dey there. I keep some money wey una take dey chop. If una like, make una chop am once. Hey, where you put the money? Who's what? Na you I wan trust with money. Daddy, bye bye o. Bye. Look what o. Okay. Iyo. Iyo negbe ma o tiyo. Iye. Atoloko, Idu. No be motor na. Na human being. That's Musa. Koyo, don't mind there. Yes, sir. You come see I go. Yes, sir. Where you be dey go before? No, my mother send me message. You know say that thing wey I see I go reach. Next me I say branch see my friend. Atoloko. Dem send you message and you say you wan branch. Instead of you to go message first. No wahala na. I go dey inside. But make you no tell, you know say na message dem send you. Una fit come dey greet each other later. Okay. Koyo, don't mind. Bye-bye. Lare, lare. Oh, this your hair. Make you see the do am. Like this now. If all those people, me out here, psychiatric people, when they catch me out here, crazy people, say they see you now. You no know say they go carry you join them. They will carry you, so they be dressing your hair well. Hmm? I don hear. You know say na so I go see say they carry her hair. You say what? Huh? Oh, me dey advise you now. You want to be dragging her goat into it. No, no. Corrector must be the worst, Oswald. Hey, they go. Thank you, sir. They go. Go knock gate for me. Where they go? Some people shout, make you not spoil am. Go your. Oh my dear. Hello, baby. Hey, bye, bye, yo. Ago. Iyo ne Ago. Ago. Ah, Atoloko. Ago, my friendship. I don't understand you. Why you dey shout my name like that? Now you give me the name. Stop now. You dey vex all the time. I don miss you. You wey dem no dey see. You no dey tire for house girl. I don tire. You know say na money I dey spend na. If I no do house girl, how dem wan take pay me? Na so you just dey do this. See your hair. I too blow. Na house girl dey take dey blow. If I don get money, I come dey spend money. Like this. Thank you. Yes na. You still dey change cloth. Ago. You don. Ago. Wetin dey do this one? Ago, who did you bring to the house? Wetin dey worry this Likiba? Which day they give you that? Bring all this. No try that rubbish with me this morning. What's wrong with this one? Who are you talking to like that? Didn't you hear when daddy was telling me just now that you are the man of the house, so take care of the house? I'm asking you simple questions. Daddy has not even left. You have started bringing friends. And for you to answer my simple question, you are talking anyhow. What's wrong with this one? Likiba, your eye wear nika. You no dey see Atoloko. You no know Atoloko again. Abeg, no continue to dey talk. That's what I want. You would have introduced her. I wanted you to introduce her. Atoloko, how are you? Fine, Likiba. Ah. Thank you. Just you answer, you just dey shine teeth. Na me you come see, abi na Likiba you come see? This your brother na big name. I don fit hear him name. Na big Likiba, big, big Likiba billion. You are right. I get money. That's my name. They used to call me Likiba Gbengbe, Likiba Wewe, hey God, hey God. Ọ̀nà ìfẹ́, ọ̀nà ìfẹ́, ọ̀nà ìkùtùkùtù ló fẹ́ òdógún wa. You dey shine teeth, you come do me. I no be your brother. Atoloko, they send you message. Yes, my madam. Ah. Tell me, so come dey go. Ah, go stop na, leave me na. No be your brother. No be message they send you. Ah, come dey push me na. I no dey push you. I'll come see you for that. You wan kill me because of your brother? I'll come see you for house, yeah? Bye bye. Go there for your house now. Let me blame this house. No go happen. For your house again. Ago. Wetin? Ago. What did Atoloko say about me? Hey, Atoloko say about you. Very good. See, come for your special information. No, I just remember. You know say you don dey like Atoloko. Make I just inform you. I no wan hear say you get anything to do with Atoloko. Say my brother and my friend come dey. E no go happen. No be when I dey alive. No try am. You dey hear me? Get out here! Get out from here! Are you the one that will determine all these things? Get out here! Atoloko! Ah, Atoloko, baby! Huh? Oh my God! Likiba, no wahala. Just dey follow Atoloko dey go. Na there you go dey chop your morning and afternoon food. Come meet me for this house. You say what? Ago! Ago, what's wrong with you? What was the business between food and love now? You want to give me food, winch.